Hello guys, pagi sentini hanya hekoglop petal tangsa kena nailayana. Narang bagi ke angkok tang koglop tak mani senamani banok mani. Bahai engno sang kena nailayai. Tini ni kok tang ketal leba koglop ketal ni bumung hengkai Tiripura. Sini Tiripura hano tuyi kaisa ang Tiripura hano lobui kaisa kok tang tak mani. Tabung narungna abuna sai khana dinai naruk khananya ji bahai engno jani hake tini ni koktang eba koklop ni bung hengkai Tiripura eba Tripura. Sini Tiripura hano lobui ang koktang tangsa srimani abuna khananya iliyana phagi tini jotani bagai ang sanai. Ani asaima oha Tiripura. Jotni selai tong thongma bara. Nai baya tongai tong baya. Tiripura hano ang pogoi manya. Busukci nai thok, busukci tong thok. Rungsogoi tong thok. Hapung hatai bai, teima teisa bai. Koiriri koithang mesang mani bai. Hasang mesangai tayung ni khorang. Hute khai hulok ni khorang. Bonona hino oha Tiripura bunyi selai bo nai thongma bara. Tiripura hale rangsak chini ha sengla joton oha ni busa. Tema ba wansa tema thuruksa tonganyai sengla joton thansa. Hindu Muslim Sikh Kristan kotor sikon seng joton soman. Oro asanyai oro no thunyai theiba thangai bo pal no thilainyai. Hasek bor mura athra mura bonono hino oha Tiripura. Bofang wafang bai mesa mayung bai besuksi mesang Tiripura habai. Teima gumoti arang aperang koiriri koithang tiari mairang. Bolong mesanggai pia bong berai bolong tomusa kosi rai. Harung hakesang tobui lop kesang Tiripura hano tamu sekhatang. Jompui sakang tang long terai mura abono sini oha Tiripura. Oha Tiripura besuksi naithok tongui besuksi tongthok. Naithok baria naithok rangisa Tiripura hano asaimani ha. Asuk dangai ma asu dangai pha Tiripura hani o 19 dopha. Bini bumungo hino Tiripura serai okra berichok bura. Gegena gesong kamni khorang jadu kolijai ehuhu musang. Huk hatai bai sini mukumu tangmung tuimung bai sini hukumu. Tiripura oha nona anglobo nono suriwoi angle khulumbo. Tongthok chathok bai sini Tiripura 184 habuba gera. Ani asaima oha naithokma Tiripura hale jotoni buma. Nai naithokma tongai tongthokma busa butuinyo corona rengma. Bonono hino oha Tiripura sara hayungni jotoni sera. Sini Tiripura naithokma bara tongai busuksi tongthokma bara. Hambayorono tinini Tiripura hani koktang lobui tagi narong nasaman orono paikha Tiripura ha eba asaimani ha o Tiripura hani koktang koglop orono paikha haike narok bahai engjaka narok naipro rogo amna subscribe khlainani tapok jadi khajane takhuk bukhuk marai kising yarsong narok tabu bani channel ketal nai tongnai rok tonggui tongu tongkhang hengkakai narok subscribe like comment na tapok di Binoy Deborma kok borok kok tang hningar subscribe ja haike nuknai engke amono narung thani ani tinini Tiripura hano lobui simani kok tang orono pairikha jotona hambai jungla hanya himalai phinai ang tebo narung bagi ketal khnatok ani live ani itchai himara ang sui tongo narung nai tongdi haike amono narung ni thani ani joto Tiripura hano lobui simani kok tang orono pairikha hambai.